Ntuj teb quav nkig ces zoo no, tsis muaj dej, tshuav tib lub no xwb. Tib lub pas zoo no tab sis kaj toos na, tab sis tsis tau qhab xiab lub tsho xwb li. Coob tas tas tsis muaj dej nyob tsis tau lawm. Leej twg xav tuaj, tuaj na, peb mam coj nej tuaj na. Tshuav ib taub no koj ne. Yuav mus zov nas ces leej taub dej ntim lawm. Mus na. Rau ib rab dej hauv w nas los. Sawv ces dej mus rau rau nas hauv ntxiag na thiaj li na. Tshuav tib lub pas dej rau no xwb. Coob tas tas. Nrov rug no. Kaj toom tab sis tsis qhab xwb ne. Tej nkig nkuav tuaj tus zos tuaj nrhiav. Qhaj no tus zos twb qhaj na. Ib txwm tus dej no yeej tuaj zaum twg los txij hauv caug hnub no cia li qhuav lawm. Tshuav cov nyuam pa lub no. Tsis qab kaj toom no ces. Ib taub 10 phav li yuav li. Yuav li. Tsis muaj dej mus tsis txog tsev. Tuag tiag tiag yom. Nqa pais los. Pais pem koj saib cov tooj pem tsheb thais koj puas muaj. Yuav ob rab ntsuab no mus xab kuaj thiab na. Lub twg lub yau ntej?